Уый зӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕдасдзинады фарстатӕ Цӕгат Ирыстоны зынгсирвӕзтытӕ ма руадзыны тыххӕй ныхас цыд Дзанайты Барисы разамындӕй ӕмбырды йӕ хатдзӕгты тыххӕй нӕ программӕйы. Июль республикӕйы рауады нахуыртӕвд термометртӕ ныр цалдӕр боны ӕвдисынц 38 градусы хъарм, куыд ӕмбарын кӕнынц уавӕр синоптиктӕ ӕмӕ куыд ис хи бахъахъхъӕнӕн, уый радзурдзыстӕм. Павлик Морозовы номыл уынджы иунӕг фӕлладуадзӕн бынат зынгӕ фӕаивдӕр уыдзӕн. Ныртӕккӕ дзы цӕуы бындурон цалцӕг. Цӕрджытӕ фӕзуаты цалцӕгыл схъӕлӕс кодтой сӕхӕдӕг. Курорт Мамысоны арӕзтады минӕвӕрттӕ се ргом аздахдзысты фӕзуаты минералон дӕтты ӕвӕрӕнтӕм фысымуӕттӕ аразгӕйӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, комы бирӕ минералон дӕтты суадӕттӕ кӕй ис, хӕссынц алывӕрсыг пайдадзинад. Зӕгъӕм, донгуырӕнтӕ тип иу ӕмӕ тип дыууӕ, згъил, калак, хъамсхо фадат дӕттынц дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Алы кары ӕмӕ ӕнӕниздзинады уавӕримӕ адӕмӕн, куыд республикӕйы цӕрджытӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Фыццаджыдӕр пайда сты зӕрдӕйы ӕмӕ дадзинты, стӕй нервыты низтимӕ пациенттӕн, ахсӕн ӕмӕ улӕфӕнты низтимӕ адӕмӕн. Минералон дӕтты гуырӕнты ӕууӕлтӕ иртасын райдыдтой 15 азы размӕ. Цы хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ Мамысонӕй Тибы онг фӕзуаты гӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕууӕлтӕ хынцгӕйӕ йӕ схонӕн ис санаторон-курортон бынат. Беслӕны ӕмгъуыдӕй раздӕр фӕцис дондӕттӕн ӕмӕ дондзӕуӕн системӕты рацарӕзт. Коммуникацитӕ бауадзыны фӕстӕ саив кодтой алфамбылай фӕзуӕттӕ, сног кодтой фӕндӕгтӕ. Уӕрӕсейы арӕзтады министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ объект дӕттынц эксплуатацийы. Ауагътой дзы полиэтиленӕй конд хӕтӕлтӕ. Хӕрзхъӕд донӕй сифтонг кӕндзысты 37 мин цӕрӕджы. Ӕндӕр темӕтӕм Ирыстон ӕмӕ Севастополь иумӕйаг историйӕ баст сты. Ацы аз уым кадимӕ бӕрӕг кӕнынц ахсджиаг бӕрӕгбӕттӕ. Горӕт фашисттӕй суӕгъд кӕныны 80 азы бон ӕмӕ Уӕрӕсеимӕ раздахыны дӕс азы. Севастополы кусгӕ балцы уыд Тускъаты Таймураз, парламенты спикер фембӕлд горӕты закъонадон ӕмбырды сӕрдар Владимир Немцевимӕ. Сӕрмагондӕй ӕрныхас кодтой ӕмгуыстады фарстатыл. Ӕрдӕгсакъадахы сӕйраг горӕт Симферополы Тускъаты Таймураз ӕмӕ Хъырымы паддзахадон советы сӕрдар Владимир Константинов ныхас кодтой ног регионты интеграцийыл Уӕрӕсейы барадон системӕмӕ. Севастополь и защищала, и освобождала вся наша страна, в том числе тысячи представителей Северной Осетии. Очень важно помнить и передавать знания о великом прошлом, будущим поколениям, сегодня живущим. Это самый главный скреп нашего общества. Я благодарен жителям Севастополя, руководству Севастополя за трепетное отношение к нашей истории. У нас великое прошлое, великое настоящее, уверен, великое общее будущее. Таймураз Русланович входит в комиссию Совета законодателей, которую я возглавляю, по координации законотворчества и мониторингу законотворческой деятельности. И у нас есть совместные уже законодательные инициативы, которые мы поддерживаем. Одну из них мы, кстати, будем рассматривать на ближайшем пленарном заседании. И совместно будем продвигать ее на федеральном уровне. Это касается изменений в административный кодекс. Цӕгат Ирыстоны зынгсирвӕзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады фарстатыл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырд амыдта йӕ Дзанайты Барис. Архайдтой дзы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадты кусджытӕ, муниципалон скондты сӕргълӕуджытӕ. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй раздӕр цы иумӕйаг мадзӕлттыл бакуыстой, уыдон абон ӕххӕстгонд цӕуынц. Фӕлӕ уӕлдӕфы бӕрзонд температурӕ хынцгӕйӕ домӕнтӕ фӕкарздӕр кӕнын хъӕуы. Цалдӕр цӕрӕнбынаты бӕрзонд температурӕйы тыххӕй нысангонд ӕрцыд зынгсирвӕзтыты ныхмӕ сӕрмагонд фӕтк, загъта Дзанайты Барис. Дзуапдӕттӕг министрадтӕн бабар кодта адӕммӕ профилактикон куыст хӕццӕ кӕнын. Ахӕм хӕс сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уыимӕ хъӕдтӕм кӕсын сӕйраг хӕс у цӕрджыты ӕдасдзинад, ӕрдзон фыдбылызтӕй сӕ бахизын. Цӕгат Ирыстон сӕрдыгон ӕнтӕф бонты уацары кӕй бахауд, ууыл дзурынц хицауады уӕнгтӕ дӕр ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр термометрты бӕрӕггӕнӕнтӕ амонынц 38 градусы. Синоптикты хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ма ахӕм температурӕ ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Адӕм тӕвдӕй ӕмбӕхсынц, бирӕтӕ хӕдзарӕй уынгмӕ нӕ цӕуынц, иннӕтӕ банхъӕлмӕ кӕсынц изӕрмӕ ӕмӕ уӕд рацӕуынц тезгъо кӕнынмӕ. Бирӕтӕ та тырнынц доны былтӕм. Не сфӕлдыстадон къорд раиртӕста хи ӕмӕ хӕдзарон цӕрӕгойты ӕнтӕф бонты куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Хуры тынтӕ тынг тыхджын сты, бирӕтӕ сӕхи хурмӕ ныддарынц, куыд не мбӕлы, афтӕ бирӕ рӕстӕг. Уый аххосӕй организм ӕгӕр стӕвд вӕййы. Фылдӕр хатт ахӕм уавӕр расайы хуры тыхджын цӕфмӕ. Йӕ фыццаг миниуджытӕ сты лӕмӕгъдзинад, хӕрын зӕрдӕ нӕ фӕагуры, сӕр риссын райдайы, буар фӕсырх вӕййы. Дохтыртӕ амонынц, тӕвд бонтӕ куы скӕны, уӕд хуры тынтӕй ӕппӕтӕй тынгдӕр сӕхи хъахъхъӕнын хъӕуы зӕрдӕйы тугдадзинты системӕйы низтӕ кӕмӕ ис, уыцы рынчынты. Фыццаджыдӕр уӕддӕмӕ рацӕуын куы хъӕуа, уӕд-иу уӕ сӕрыл худ скӕнут, рог худ ӕмӕ фылдӕр урс дзаумӕтты. Ацы тӕвды фылдӕр хъӕуы нуазын дон. Ныртӕккӕ цыдӕриддӕр халсартӕ ӕмӕ дыргътӕ и, уыдон хъӕуы хӕрын. Ӕнтӕф бонтӕ никӕуыл ауӕрдынц, хуымӕтӕг тезгъо дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕвзӕр фӕстиуджытӕм расайа. Тӕвд цы адӕймаджы ныццӕвы, уымӕн хъӕуы фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Фыццаджыдӕр ӕй аууон бынатмӕ ракӕнын, йӕ уӕлӕдарӕс ын суӕгъд кӕнын, уазал донӕн раттын. Адӕймаг куы бауадзыг уа, уӕд ӕй ӕрчъицын кӕнын нӕ хъӕуы, зӕгъынц специалисттӕ. Адӕймаг куы бауадзыг уа, уӕд уый баст у сӕрымагъзы куыстимӕ. Хурӕй куы ныццӕва ӕмӕ уый аххосӕй куы бавзӕр уа, уӕд уайтагъд мысатырӕй хостӕй спайда кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ хъуамӕ минуты мгъуыдмӕ йӕхимӕ ӕрцӕуа. Кӕд нӕ, уӕд та хъӕуы ӕвӕстиатӕй тагъд ӕххуысы службӕмӕ бадзурын. Уадзыг адӕймагӕн сбӕлвырд кӕнын хъӕуы йӕ улӕфт ӕмӕ зӕрдӕйы куыст ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд реанимацион архайд райдайын. Руки в замок. Къухтӕ хъӕуы дыууӕ иумӕ ӕвӕрын ӕмӕ адӕймаджы гуырыл 30 цыбыр хӕсты ӕркӕнын, зӕрдӕйы куыстмӕ хъус дарын. Адӕймаг зӕрдӕйы реанимаци кӕнын куы нӕ зона, уӕддӕр хъуамӕ архайа адӕймагӕн фыццаг ӕххуыс бакӕныныл, ӕнцад хъуамӕ ма лӕууа. Тӕвд бонты баузӕлын хъӕуы цӕрӕгойтыл дӕр, цыппӕркъахыгтӕн хъуамӕ уа донӕй бафсадыны фадат. Ветеринар Алиса Губарева амоны, цӕмӕй цӕрӕгойты дзӕмбытӕ сӕ хицӕуттӕ бахъахъхъӕной тӕвды змис ӕмӕ дуртӕй. Хуры бынмӕ сӕ бирӕ ма дарой. Чысыл хӕлӕртты нӕй хӕдтулгӕйы ныууадзӕн, суанг цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр. Цӕрӕгой куы ӕрлӕмӕгъ уа, йӕ улӕфт куы фӕтагъддӕр ӕмӕ фӕарӕхдӕр уа, хӕринаг куы нӕ агура, уӕд ын хъӕуы фыццаг ӕххуыс бакӕнын. Первое, что вы можете сделать, это Фыццаджыдӕр хъӕуы цӕрӕгой уазал бынатмӕ бахӕссын, кондиционер кӕм ис, ахӕм агъуысты йӕ дарын. Кӕд ахӕм уавӕртӕ саразын къухы нӕ бафта, уӕд цыппаркъахыджы хъӕуы уазал донӕй схуылыдз кӕнын, дон ын раттын, бамбӕрзын ӕй уымӕл хӕцъилӕй. Йӕ буары тӕвд 39 градусӕй куы фӕкъаддӕр уа, уӕд уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цӕрӕгойӕн тӕссаг нал у. Хуымӕтӕг амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ хи бахизӕн ис ӕвзӕр фӕстиуджытӕй. Уынгмӕ кӕд ӕнӕ акӕсгӕ нӕй, уӕд уырдӕм цӕуӕн ис ӕрмӕстдӕр аууонвӕрсты, фӕллад уадзын хъӕуы бӕлӕсты бын ӕмӕ ӕндӕр сатӕгрӕтты. Ӕрмӕст афтӕмӕй ис хи бахъахъхъӕнӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Отараты Зоя, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстон хабӕрттӕ. Республикӕйы 30 000 адӕймагӕй фылдӕр исынц фиддонтӕ, фӕллой кӕнын йӕ бон кӕмӕн нӕу, ахӕм цӕрджытӕм кӕй кӕсынц, уый тыххӕй. Курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы ӕмӕ социалон фонды клиентон службӕйы. Бацӕттӕ кӕнын хъӕуы дыууӕ хуызы документтӕ, иннӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ та специалисттӕ сбӕрӕг кӕндзысты сӕхӕдӕг. Паддзахады ӕххуыс ӕмбӕлы, нӕ бӕстӕйы чи цӕры, кусгӕ чи нӕ кӕны, пенси чи нӕ исы, куыст дӕттыны центры фиддонтӕй чи нӕ пайда кӕны, уыдонӕн. 1200 сомы исынц, 80 азы кӕуыл сӕххӕст, стӕй кусын йӕ бон кӕмӕн нӕу, ахӕм адӕммӕ чи кӕсы, уыдон. 10 000 сомы та инвалид сывӕллӕтты ныййарджытӕ кӕнӕ кӕй вджид сты, уыдон. Хочу отметить, что с 1 января... Фӕнды мӕ фӕнысан кӕнын, 2024 азы фыццӕгӕм январӕй сывӕллӕтты ныййарджытӕ, кӕнӕ сӕ чи хъомыл кӕны, уыдон фиддонтӕ исдзысты дарддӕр дӕр, куыстмӕ куы рацӕуой, уӕддӕр. Фӕлӕ хъуамӕ ӕххӕст бон ма фӕллой кӕной, уый тыххӕй хъӕуы уавӕр бӕлвырдгӕнӕг сӕрмагонд документ, фӕллойадон бадзырд, куыстдӕттӕгӕй сӕрмагонд справкӕ. Бадӕттын ӕй хъӕуы курдиатимӕ иумӕ. Павлик Морозовы номыл уынджы сквермӕ бындуронӕй базилдзысты. Зӕронд асфальты бӕсты дзы сӕвӕрдзысты брусчаткӕ, уыдзӕн ма дзы нырыккон рухсгӕнӕнтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Куыстытӕ райдыдтой иу мӕйы размӕ, хъуамӕ сӕ сӕххӕст кӕной фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Ацы сквер у иунӕг фӕлладуадзӕн бынат, хӕстӕг цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны алфамбылай. Куыстытӕ дзы цӕуынц цӕрӕнуӕтты ӕмӕ горӕты ӕнцонвадат уавӕрты национ проектмӕ гӕсгӕ. В рамках федеральной программы формирования комфортной городской среды с прошлого года проводилось голосование по выбору общественной территории. Данный участок попал в голосование, он выиграл, занял одно из первых мест, в связи с чем в этом году ведется благоустройство данного участка. В рамках федеральной программы планируем провести работы в порядка 16 общественных территориях. Анджело Нанеттийы зындгонд италиаг пьесӕ равдыстой Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕн. Сценӕмӕ йӕ рахастой Евгений Вахтанговы театры артисттӕ. Ӕрыгон режиссер Арина Гулимова пьесӕйыл куыста йӕ ахуыры бонтӕй, сси йӕ дипломон куыст. Пьесӕйы уый фӕстӕ та спектаклы сӕйраг хъуыды у адӕймаг ӕнӕмӕлгӕ кӕй у, цалынмӕ йӕ исчи уарзы, уӕдмӕ. Спектакль уыд Сызгъӕрин маскӕйы премийы номинант. Мне было очень важно передать вот это ощущение. Тынг ахсджиаг мын уыд адӕмӕн равдисын сабидуджы дуне. Ӕппынӕдзух адӕймаджы абалц кӕнын кӕдӕм фӕфӕнды, уый. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕтӕй ирддӕр ӕмӕ уарзондӕр адӕмы фылдӕр хайӕн вӕййынц уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Сӕ сабидугӕй исты цау тынг цымыдисӕй ӕрымысынц, хъӕрмуд зӕрдӕйы ахастимӕ. Ахӕм у ӕнӕхъӕн спектакль дӕр. Ныр равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.